Jak se pierwi ryby chytało, Alan Jasik. Nad rzekoma, jak to nad rzekoma, roztomajcie to je. Roz se darzy, a roz ni. Największe można stropienie mieli ludzie, kaj jako rzeka wylewała. W Straduni, kaj pomieszkujam, mamy też te wody zatela. Je starą, a nową łodra. Je też rzeka Stradońka, co choby gryfnął szlajfa obmotlą naszą wieś. Wartko lecą roki, a ku stradońskim wodom dur ciągną rybiołży. Wnet całą moją familią rada chytała. Chytają ołpa, chytali praołpa, chytali ujek, a dzisiaj chytą też ją. Wszystko se napoczynło, jak moi ołpa mieli 8 lat. Teraz chciałżech wam trochę o tym poosprawiać. Był to fajnisty, ciepluśki dzień. Ołpa ciśli ze swoim fotram na łąkam wypołsać krowy, a tam, przy tej łące, płynęła rzeka, Stradońka. Kaj tak tam szli, bo bołczyli i że rybiołży chytają ryby. Mieli ci łony fajne, a mocne bambusowe wędki, a co chwila wyciągali je ze wody, a ku tymu śnimi jakąś rybę. Było ołpowi festy żoł i że nie mieli pajczy, a nie mogli też tam chytać. Poprosili fotra, co by mu też jaką wędkę sprawili. Jednakoż foter im padali i że nie mają pieniędzy na sprawienie jakiejś wędki dla nich. Tedy ołpa sami napoczynli sztaunować, jakoby szło taką wędkę zbajstlować. Zauzierali, jak to je ich muter doma myją gornki top wkracram, a padali są dosia. Ja, to maje dobry jako zejna. Wzięli se go, a do kupy ze je ich fotram naczli go rozmatlować. Z tego blank einfachowego top wkracra na i prościeli 15 metrów zejny. Na ja, no ale co dali? Jako, a na co to łowinąć? Co by tam zejnam szło szpanować? Co bych mógł ryby chytać? Blank nie mieli anungu, jako to złonaczyć. Ani róż nie poradzili nic wypokopić. Fez długo tak sztaunowali, a że endlich przyszli ku temu, jako zrychtować taką rolę. Dyć ołma mieli taką fajflam modnicie. Szłoby tam zejna może na taką fajflam poswijać. Na richtig, szafli to. Nasz haszpełek był fertig. Potem trzeba było nojść kąsek kijołka. Znądli w lousku, mało wiela prosty, a mocni kostur ze orzecha. Łoczka do te wędki ukręcili z drota, a blaj też przykupowali. Hołczyk zrobili ze szpandlika. Tedy pierwszą wędka mojego ołpy była fertig. Dycki, jak se wybierali na łąkam krowy paść, bo teraz mieli blank wielką przyleżytość, co by nazbierać glizdów. Kiedy ich trochę wysznupali, mogli ju zaścić na ryby. Rzeka pierwi nie była taką jak teraz, tak fez maraszuną, można też nie było nawciepowano tela roztomajtego gizdarstwa. Nie była wąską, a płytką jak dzisiołk, eno szeroką, leniwą, pełną ryb, a se rozlewała na koplach choby warta albo bóg. Tedy mocka ludko właziło na ryby. Każdy miał czas a chęci. Nie każdy miał wędkę, no ale dycki se cosik wymedykowało. W rzece było siłam rybów takich jak szczupołki, forele, karachy, kapry, sztychlołki albo ale. Powiem wam, wędka wędką, no ale trzeba też wiedzieć, kajną leży chytać. W Straduni bezmaś ryby no lepiej bierą, bez przykład, na wiszącym, chwiewnym mostku przy ulezieniu Stradońki. Nieraz se je brało do dom, co by pokazać familii a zjeść. Tedy z takich bajtlów familie były richtig stolz. Westelnie dziękuję za wysłuchanie.